Baja nama ti deh? Baja lada, meh lada bungai. Kena mansut ke bungai. Kena mansut bungai ya. Hmm. Pun iya mih mati. Ku tunung nyin nya iya ujak ku rambu nya penyadi ngambi bayar. Alu ku. Musang king. Ah, nya besai. Siko tu biar iya ngelansat enggai enda enggau ke kebun da nya. Nama nya pai? Ha? Nama nya? Rampok. Rampok tanah minai. Buah nama ke dek rindai? Buah kunur. Kunur. Ni. Ya. Baka ti nya celau nya ya. Ah, nya baka celau nya tapi celau enda enda belang. Dia. Nya deka mai makai ai kunur. Au. Nya nama nya indai nya nya. Nya anu nya nya baik sabah suba. Kita melawat ke Sabah nama nya. Eh daun. Daun nama? Anak salah sebut lagi. eh, nama nya ingat ya nya. Ingat. Nah, eh, setiap hari ngirup nya. Anu nya. Ni, anu. Nama. Nama. Milo. Kupi, hole, teh. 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 Madi buat ABC. Daun teh. Daun teh. Ah, tu teh. Teh dia beli ari Sabah Sabah. Eh, bisi buah ni ndai? Buah. Ah. Bisi buah teh neh. Tang teh tu nak kalau ulih ke seduai ya, meli ari pasar nyamai agi deh. ah, nya bungai ah. Teh. Oh, tu kundur tu neh. Empa maka jadi sayur nya ini nai. Aku nya. Uh, maka kita makai celau nya. Buah rambut. Maaf ah? Maka makan timun nya. Oh, iya ada mansau. Empa mata ka ga? Pandu. Pandu ah. Oh, pandu makan. Kundur. Pama ke pasar ai kundur aja mu ya. Pamana ai kundur ndang irup ya. Ente duduk kedai ai nama indai kundur. Sebarau datai udah dulu ai kundur. Hmm, jadi daun lada semua debuai dulu. Hmm, isi padi. Padi bisi macam-macam tadi kebun tu. Padi berapa mansau ni ndai? Tambak dek ke tabur dek tu sebah? Tugal. Tugal ke dek? Sigi padi ti nya lah padi paya. Sigi tiap taun dia nanam tu ni deh. Tiap taun. Ngai ke mati benih. Oh tu bukit tu padi bukit. Oh tu padi bukit. Ni padi paya ni entah ni. Hmm. Sigi tiap taun dia nanam tu neh. Oh tiap taun. Iya mati benih berapa lama ini? 2 tahun mati benih ha? Oh pama 2 tahun atau tanam lagi ngai nyadi. Mati benih. Oh. Hmm. Mati mata. Mati mata. Setahun lah. Tu ke celum tu padi nama buran? Selasih. Selasih. Selasih ku tanam selasih. Ah. Tu ya. Padi dekat bangsau. Enggau aki ga mata nya. Aki mata. Enggai menda enggau nanam padi. Biar nanam mimit ngidup ngidup ke benih. Hmm. Okey. Siku nya ngelansat. Okey. Enda baik tadi. Enggai nak enggau meda ku bisi. Hela kena endur iya nepan. Lalu dulu iya madah ka ke kebun. Orang tuai tusah tusah. Kai nya ka jenuh dia da rumah nya meh enggai mai dia da pasar din bai aku. Ringat iya nganti da pasar din. Tu siku tu. Tu pia siku tu. Enggai bai pasar. Ari Indonesia tu sebai nai. Ari Bandung. Kami ari Jakarta. Ari Jakarta ke Bandung. Apai bisi enggau meh nya ndai. Apai indai ine umang trip melancong kin suba. Ari nya meli abuk tisi jalai ni ndai. Ari nya ika abuk tisi jalai udah panduk orang bisi sekeda bedau dipanduk. Ika bedau panduk nya tadi. Minta ari indu nya ka meli ko ku ngene iya. Tu tak ada break iya. Tanam ari buah. Break iya. Uji tu tanam dalam biak indai. Nguji ka tanam dalam biak. Manah manah rindu dah. Tanam rumah din. Baik paung isi tanah aja ditu. Manah amai meka nya. Bekasai kasai tu bisi bebuah tau tu meh kemari. Buah tahun kemarin. Nadai agi ah. Kasai pedalai nyen nama agi siti nyen. Nya ka buah nya jual. Ya. Kasai. Rian, Rian, pinang. Bisi magang-magang. Ya, mayuh mai nadai bebungai rian ni ndai. Bisi bungai atas nya ko. Bisi? Oh, ke uji. Ya. Sebab bungai atas ni. Ya. Kasai, kasai. Nya dau binjai nyin. Nyin ke baik dia mana pak. Nama tuyuk ku nya. Tuyuk. Nang lah. Kini ke netak. Kantuk do binjai musil kantuk do binjai kumbai seduai iya do mawang. Aaa nyadi jarang meh buah binjai tu. Au pisang bisi ditu lia bisi. Oh nya tuai pisang tu ni indai? Pisang tu. Ketuai da beda. Pisang. Macam-macam te tanam indai ditu. Hmm. Pisang nama ti indai? Tok. Pisang kertas, pisang util ya. Pisang util? Pisang kertas, pisang util. Pisang kertas. Nya magai kebun apai enggau indai ditu. Okey. Okey nya aja uhh ila kitai betemu baru sema kitai bisi kebun getah, sebun lada, kebun koko uhh tau pantai ka video kita. Enti kita nadai enu pantai uhh enu maksud ka ami video, ami video anang bediri pia melintang ke nya uhh kirum ngagai aku uhh gambar kita sebilik kini ke kebun tauka gambar apai indai kita anang kelalu mayuh shaking au uhh ngena stand uhh awak ka nyamai dipeda enda pedis pala. Ambil video kira 5 sampai 10 minit lah. Okay. Okay. Subscribe, like, share uh, cerita kitai ke kebun maja lada mansut kena mansut ke bungai baka ke uh, sehari tu. Terima kasih.